Tuhatta manang di dia pehita maringanan Tuhatta mana madongani do na mangaramoti hamu saluhukna adorak susahati ta Tuhatan debata cumulu mahita martangiang asini rohama dihamu do dame nasihat Tuhatai ima mangaramoti ate-ate doho pikira mula be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita pertanyaan dihita tu Minggu 24 dung Trinitatis tanggal 10 November 2024 imana tersurat di Lukas 21 ayat 1-4 do topik minggu mangalehon nang pehurangan manang memberi dari kekurangan songonoma didok disi dungi mamereng maibana gawe diida ma akanamora nama dabuho silehon-lehonna tu bagasa poti parasian alai diida ma buru-buru na babalu sada na pugus nama dabuho 2 rimis gabe didok ibana ma situtudo hatakotu hamu gumodang do na didabuhon ni nama balu na pogosan sian saluhuk nai ai sasude na sida sian lobi-lobi na sida bedo didabuhon alai ia parupuanan sian pogos naido didabuhon sasude na pineok nai ido sahatna huria na hinaholongan ni Tuhatta hujaha masada barita di provinsi Mizoram di India adong masada kelompok Kristen na patupaho papunguho guguan tuha perluan ni huria gadup laho mangalop paidahan nasida tu keluargana sai dipapulik do sagomak boras na naing silopau nasidai ganupari mulu tuluhali nasida sadari mangalop paidahan berarti tulugo makma sadari ima di papungu ganuk rumah tangga di bagasa semingui dungi di hari minggu nai di pasahak mai tu gereja akaboras na di papungon dijual gereja mai dungi di papungu mahepeng nai tu haporluan ni pakubasion ni huria sada sian haporluan di pakubasion ni huriai ima manuhor sada unit komputer na dipakai lahu mangurupi halak Mizoram nakin meterjemaho bibeli tu bahasa nasida sian pilihan nautiki molo di papungu lahu tu harajaun di debata dangadong na marisuang hape olodo sipata akada pugusi mangaripu dangadong lapatanna molo di pasah nautiki tuhuriana hamuna kadongan bui sajodo songoni pamikirion ni sahalak boru-boru na babalu na pugus na pasahato 2 rimis pilianna di turpuk tau daksa dia argana maribakon hepeng na balga na pinasah ni namorai tuha porluan ni bagas joroi alai dak songoni pamikirion ni boru-boru na mabalui jalan na pugusi songon na nidok ni Tuhan Yesus ido sian pugus na ido didabuhon sasude na pinyok nai huria na hinahulongan jok-jok do hapuguson dipake gabe sidalian asa unang pasato pilihan manang guguat tuhuriai manang tuulaun asini roha alai dipatuduho turpukodo marhite na mabalu na pogusi akka sidiliani dang dinggani nangpe say gudang do na marsidalian mamakke hapogosonna molo di boru-boru na mabalu na pogoson hubungan do debata marhite parmingguo do kewajiban pasahato pelian dan gait alai parsitutuo do jala ala ni parsitutuo nai sudedo na pineok nai di pasah ibana
Molo halak na pugus na yung roti bagas joro, boy do marpikir 2 hali, ala di bagas joroi adong 10 tolu kotak pilihan na mirip tu corong ni tarompet. Totu akan narotu bagas joroi pasti do pamasuk ke pilihan na tu 10 tolu kantong pilihan ni. Ganup na pasa pilihan di bagas joroi pasti do terida di bereng halak, alai na so pasahato pilihan na pasti do meila. Daripada di bereng halak otik pilihan na, odo do gabe gudang na pugus dang rotu bagas joro laho kebaktian. Apalagi kotak pilihan nai sopik do gawe terida sedia na di pasah pilihan na. Ai subui masuk tangan tu kotak ni pilihan ni. Holan hepeng nai do na bui masuk tu kotak pilihan ni. Bui do honon dang barani na pugus rotu bagas joroi ala ni si 10 tolu kotak pilihan ni. Alai dina sadari rodo na babalu na pugus pasahatu pilihan na. Ibatuduhon na babalu na pugus ondo tu hita songo dia hubungatta tu debata. Umargado di ibana pajupang doho Tuhani sian artana. Parsauran na do debata lebih penting daripada uangnya. Asa dohonon ma sikap na yang mempengaruhi hubungan orang Kristen dengan Tuhan dang hamoraon manang dang hapuguson. Alani dinapasahato pilihan hita naing masya perbuih ni haporsiaon. Buasa tapasa pilihan itu debata. Totu nama dok maulea teru hita di sudena pinatupa ni debata tu hita. Aina burju do tu hatai. Hamulea teo dei tapasa tu debata dada holat di hata doho donang di pabahenan. Isara ni pilihatay. Mulu subui pinasaha gudang otik pe argadui. Alai mulu subui pinasaha otik pinomat tangyang tay. Na persoalan gudang pedang otik pedang tangyang pedang. Alai say dihatai jolma na pasa pilihan na tuhuriay. Alani dang adong sidaliat dang madok moleati tu debata di sude pabahinan termasuk nguluon do ngulu na sa liling na pinaradi ni Tuhani di hita. Molo tapasaha pepiliani dada asama mora Tuhani alai ala ni holong na do na di pasah tu hita di bagasa ngulu tong didok di hata ni edde pilihan uju manutuk par minggu songonon. Nasa nanilihomi todi rodi pamataku ho sado guguki rodi saluhu artaku hupasahat itu ho naso usatokku do. Bukedia KP nomor 204 ayat 2. Pasahat pilihan berarti pasahat na duminggat tu Tuhani. Ado na duminggan nagawi pilihan ni sahalak na babalu jalan na pugus. Molo tahatay do na babalu jalan na pugus. Siap parnguluo si ganupari parnguluo na sida hurangad do. Sian struktur masyarakat pe tergolong mana sida di tingkap na tumoru. Ngulu na mungkin pas-pasad do jala kemungkinan sia silehon-lehon ni halak do. Totu masai daudo molo disadikko do akana morai. Alai sian hahurangan naido na babalu jalan na pogosi pasahato pilihan na. 2 rimis donian jala otik doi sia sudut kuantitas alai sian sudut kualitas masai balgai doi di adopan ni Yesus. Alani pilihan no marga dak sian nilai nominalna ala tergantung sian rohana bulusido do burju ni rohana mangalehon murni tutuhani.
Asa songon na nilo ni si Paulus di 2 Korinsia ya 7, ganuk ma na niojar ni rohana, unang ma siya muruk, manang siya nasutar jua, ay dihahologi debatado na lasroha mangalehon. Asa napasaha peliad dang alani na terpaksa, alay didasori holong doh las niroha tu debata. Ido na dumenggan, dang di paima jolo mamora asa di pasaha pilihan na dumengga tutuani, asa dang nalubian, manang napaspasan, manang nahuranga kita secara finansial, asa tapasaha pilihan tu debata, alay na dumengga di tuhani ma na niojar ni bulus ni roha. Asa aha na tapasaha ke pilihan tu debata, dan holang hepeng manang harta benda. Didok si Paulus di Rom 12 sada, na huapoi mahamua liak kadongan, marhiti-hiti asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna bahip pilihan na mangulu, na badia, na hinalobohon ni debata, ima haudaulatun ni nama roha. Labatan na, dada hola hepeng taina porlu tuha porluon di pakubasio di harajau di debata, alai donang daging taon tapasaha gawi pilihat tu depanna, imati kita tenagata pikirata tapasaha mai gawi pilihan na khusus di adupan debata, marhite na marhubas di tongani huria, isarani akka punguan di huria, manang naga besong leader pe misalnya, manang naga besi tua, manang dia pe di hapor ruhon huriai, gabi pilihat tamai di adupan ni debata. Amen, martag yang bahita. Ale Tuhan debata manami muliate ma dihatam na hubigi hami, bodo mengajar hotu hami, asa hupasatami pilihan nami tuho, alai sudi pilihan nami siap bulus ni rohama, jaladak holan hepeng doh donang daging nami gabe pilihan dia dupamu, marhite nam olo mangula di tongani huriam, di dia pe dihapor lu kuriai, asa gay pilihan nabadia, pilihan na khusus dia dupamu. Mar nga sahon kuan anak Yesus Kristus nami martangia kami tuho. Amin.